Kāre e roa, ka pānui mai te rōpū Tūhoronuku, arā te rōpū e kōkiri ana i te tono raupatu a Ngāpuhi whānui, i ngā ingoa o ngā māngai ka noho ki taua rōpū rā. Engari tērā te heitara e kore pea tātou e tino rongo ingoa hōu e pānuitia mai ana. Tokoiwa o te 10 māngai ki taua rōpū e whai ana anō i ō rātou tūranga. Ko te ūpoko o te rōpū a Sonny Tau tētahi. Engari āe rānei ka tuku ia i tērā atu tūranga ūpoko ōna, arā, i te Rūnanga o Ngāpuhi. Anei rā a Ōrini Tipene Leach. Koni i te rima tau a Sonny Tau e ārahi ana i te kaupapa o Tūhoronuku. He tūranga kai te pīrangi tonu ia ki te mau. Ehara mōku, ehara mō tētahi atu, engari mā taku iwi ahau e tohutohu me pēhea. Ehara i a tau anake tērā hiahia, o ngā mema 10 o te wā a Tūhoronuku, kotahi noa iho tē kitea i ngā rārangi o ngā kōwhiringa māngai, arā ko Carol Dodd. Tokowhā o rātou tae atu ki a Tau, ka whakataetae i ngā tūranga ā-hapū e toru o Kaikohe, Waimate, Taiāmai. Ā, kai te aru anō ngā māngai ā-rohe i ā rātou tūranga. E nui nei ngā tāngata o konei e hiahia kia whakahokingia ahau ki te poari o Tūhoronuku. I raro i ngā tikanga o te mana kōkiri a te rōpū, me heke katoa ngā mema kia kōwhiri ai he rōpū hou. Heoi, ko te tukitukinga nui pea, ko te noho tonu a Sonny Tau hei kaiurungi i ngā rōpū nui e rua o Ngāpuhi. Anō, kei roto i te ringaringa o taku iwi, te iwi o Ngāpuhi tērā, mā rātou, ā, ngā kai noho ki runga i te tēpu mā rātou e tohutohu ko wai. Āpōpō ka kati ai te wāhanga pōti i ngā māngai ā-rohe kuia kaumātua, ā, hai te tuaiwa kati ai te wāhanga ki ngā māngai hapū. E mea ana ahau, kia horo ai tātou ki te tae ki reira, kia kaua whakapoko ake ki tētahi atu wāhi e kore rawa a Ngāpuhi e tatū i ana nawe. Hai te marama o Hōngongoi whakatau ai ko wai te 22 hou rānei, o mua rānei, o Tūhoronuku, o Rini Tīpene Leach Te Karere.